Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que súper bien. En el video de hoy te mostraré cómo hacer el mecanismo para que la avioneta que hicimos en la primera parte pueda volar y terminar la parte interior de la avioneta. No olvides que si te están gustando estos videos puedes suscribirte, activar la campanita y dejar tu comentario sobre qué quisieras que sea el siguiente video y de dejar tu like. No les interrumpo más, que disfruten del video.
amigos de YouTube, eso fue todo. Espero que el video haya sido de su agrado. Si fue así, no se olviden de suscribirse, activar la campanita, de comentar y dejar su like, ya que de esa manera me estarían apoyando y se los agradecería demasiado. Muchas gracias por ver. Bye.